Фӕндзайӕстӕм ӕфсады республикон штаб сбӕрӕг кодта йӕ дыууын ӕртӕ азы бон. Уый фӕдыл кадджын мадзалы хуыздӕр службӕгӕнджыты схорзӕхджын кодтой алыгъуызон хӕрзиуджытӕй, радтой сын кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕ. Уый фӕстӕ ӕфсӕддонтӕн равдыстой концерт. Адӕмы ӕмӕ бӕстӕйы сӕраппондӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдонӕн нӕ республикӕйы хуыздӕр артисттӕ ӕмӕ кафӕн къордтӕ бацӕттӕ кодтой зӕрдӕмӕдзӕугӕ программӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕндзайӕстӕм ӕфсад фӕзынд 1945 фыццӕгӕм азы. Уый фӕстӕ иу цасдӕр рӕстӕг нал уыд. Сног ӕй кодтой 1995 азы фыццӕгӕм июны Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды 42-ӕм ӕфсӕддон корпусы бындурыл. Уыцы бон нымад у йӕ саразыны боныл. Дыууын ӕртӕ азы размӕ ногӕй конд ӕрцыди фӕндзай ӕстӕймаг арми. Уыцы арми хъахъхъӕдта нӕ паддзахад, нӕ хистӕрты, нӕ кӕстӕрты ӕмӕ сын арфӕ кӕнын, ӕнӕниз уӕнт, сӕ хӕдзар, сӕ хӕдзӕрттӕ фарнӕй дзаг уӕнт кӕддӕриддӕр.